Chef cantik Farah Quinn kebasahan waktu joget. Kesibukan yang dimiliki Farah Quinn tidak mengurangi waktunya untuk berkumpul dengan teman-temannya. Seperti baru-baru ini, Farah terlihat menghadiri pesta ulang tahun salah seorang temannya. Berlokasi di sebuah hotel di kawasan Jakarta Selatan, acara ulang tahun tersebut bertema garden party. Farah Quinn sendiri tampil cantik dengan dress tanpa lengan warna oranye dan topi berwarna senada. Acara bertambah seru dengan diiringi live music. Dalam Instagram pribadinya, wanita yang dikenal sebagai Koki itu tampak berjoget-joget mengikuti alunan musik. Lantaran acara berlangsung di siang hari dan dilakukan di luar ruangan, sontak membuat keringat Farah Quinn mengucur deras. Namun, kondisi itu tidak menghentikan keseruan Farah. Ia masih terus berjoget. Entah sadar atau tidak, keringat sudah menembus ke pakaian yang dikenakannya terutama di bagian dada. Meski begitu, Farah Quinn tidak juga berhenti berjoget bahkan masih meladeni teman-temannya yang ingin berfoto bersama. "Wait, don't go. Masih seru nih. Kok pada ninggalin ya?" tulis Farah pada video yang diunggahnya di Instagram Stories-nya.